Hai, hai. Oi, Jili, kapikan? Yayo, mendarik dugadu. Oko kapikan? Oko légangé no ngoko sop gadun, kapikan? Kapésin mang. Nokké kídíng kangkané koné dé. Okolo yubdang, kapé yubdang. Édém kangkapé bang ngo gadumai. Lédupé kítíkké gípé kinpayémala. Oko? Nokké kídíng oko kapikan, mendari dukumané? Aipé yummidung no? Yummidung. Aipé yummidung. Sampong liptoi mo. Sa. Duputo, duputo, duputo. Kapikan? Nom aipé mada. I love you. Okolok mendarié gíangkan ei? Manapé? Kapikan? Okolok mendarié idí yumé so gíangkan? Démpet poyé ngo. Okolon mendari dé? Kébungané mendarié né? Sémbulung yubdo potak aropé. Okolon, her, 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 okolon, her, her. Okolon mendarié dugangkan, her, her, her. Apodo potkabo. Nok lédíl gímín mel tanié siyé. Hei! Lupa siyé silok lukong. Elud, Jili bí okomso kamaje, okolo gídang? Jili bí arígélo gídusong. Arígélo? Arígélo gídu. Sa. Kai, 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 kai. Polo lolatkabo la, juna mamlo kítak, aina ormola tomang. Hai! Hur, hush! Hai, hai! Até daong mébola, léné miksém dékítak, ainoi pala rutomang. Hai, hai, hai. Hai, hai, hai. Hei, beli, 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 beli. Uyuko, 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 uyuko. Angkuria, nom ngo murkap gímang. Ami kapé gínapak sémpé murkap sémpé kuidu. Kapila no sémpé itidun? Aritlo, yupkolo, no kapé sémpé gíatidun? Ami bosumanémpé. Yapokolokké, ngo aríkém gímabong. Agom apin dungku. Oko agomén? Jili, I love you. Huh? Oh, sorry. No tu Ingraji kinmangai. Nom ngo airo baipé médak. No ngom aipé médak émnamdém agom apin dungku lagi. Kapikan Jili? Nom kabék dolokké ngo, sé agom sém édíko lupa lupa émna chinggom émna dungaji. San kam kito. Ngo nom ménamé. Namada? Nambol nom. Kapila? Nom ngo aipé mélamang. Ngo nolu gídadok pangné. Édé agomdém yayok kinmílo, babuk lana murkong appíngém kolayiku. Ngo okolok pala biku? Oh. Murkongdém nu. Het, ngo ako médagai ngok kinné ako koyesong émnam. Édémpin murkong ngo bipé. Ngom aipé mété. No kapila tatkinman? Nola ngo lapong gípom sulamayé. Émmum agomé. No ngom murko légang aipé mélamamílo, no sémpé ito. No ngokképé gígela, ngok obakbo murko tok rutumpé itok. Odoi sol opan mirém doying kakumai. Nok lédé luposula okkom ni palamai. Edut kaya idém loir tokai, bíng mangkam némpé mang émna. Apodé potkabo. No wei jepulamang. Ngo jepula doné. Alu sésin aigam mabil dok. Oi, aya! Yampo kokké Jilimé! Ríksukapé gíyabo! Oi, Jili! No édílopé ngom aipé médak émnam agomdém lumaiji, odolopé nom ngo mégemang. Hei, hei. Acha, Jili, Jili ko. Miksi Jili, Jili ko. No okko mérémpidun? No agomdém ngo torík sulamang. Yayo bí kinmílo, ngom turpé mémai. Ayangkai. Ngom turra dumote. Aidak. No turra duto. Ngom turra dumuli mamlo. Ayangkai, yayo, yayo. Oi, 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 kom jang modun, kapila jadu? Yong mom tito malang. No ngom lékong ko aipé médak émna lote. Tattar sugela masi bo. No ngom aipé médak Jili. No ngom. Médak, médak. Nom ngo aipé aipé médak. Ayang. Ngo arop ludung to Jili. Ngo arop ludung. Ayang, kapikan? Hei, liver tonic sini sémpé kosarang. Hei. Oh, émpé no yongmom tíman na? Nom ngo. Nom mégela ngo kapila siyen? Ngo kapila yongmom tíyen? No sémpé igela mépak kumílo ngo kapé turyen? Nom ngo soman napé émna aipé mémang. Nom ngo ararupa aipé médak. Ngok turra dudak takam sé no ngokké. Ngosin kinsui tomang. Nom édílokkai sémpé aipé méngkasong. Émpigela. Jili. Émpigela nom agomé kama. No ngom aro aipé médak rumílo, pésapénam okkosin kama. No aro asin kokki ngom aipé médak mílo, Runu bísin ngonyi ayasém kadung si. Jili. Séko buluna dé? Yayo bí. Ai, séko buluna dé? Ai kadan kadan nénga. Oko agoma songi, ngosin gípídanna dolík tílík poto. Oko agoma song kadana. Ore ména kadana. Nok omoré porinam okorépé pírakbon. Botta uru upaboda. Botté kabong kadana. Sinyíng BA last year porika BA. BA píngkabai. Ngokkésin awo bottarubong. Sim surok omam lulamatu. Kadang. Facebook, Twitter émna jatkul omam dugabai kupé. Édémpila ngo marung. Ngolu lekelok kobong, kéran kéran nang émna gongmun sunam sém. Aro kéranpé imolai émna madung kérana. Oh, ngo gomadém yamap lagilai no gogul tungan. Ye, aimai né kérana. Ye, aimai bidane kérana. Noluk kampin mirém éralo ngo jongai gokpanam dairu bainam agomé. Kérana, pan mirém doyé ngolu sammang. Noluk asin dala ngoluk asin sé milimílo, oko agomé dubon kérana. Émpilai marung nok omorém lonyi loma oko ngok gumsopé malík pote émna. Ao sok guro kuro so lonyi loma ko kangkin bosula dubo sép émna marung. Kérana, ngo yampo malík bipé. Yo kérana, apong ajak puset polangkui. Mama kédan nénga, aki bíngkabong, séddín mépon agom sém, nok kédan néngém sin lubi pongkakpé. Sa kérana. Sa, sa kérana, sa, sa. Omadém yampo malík bipé dé kérana. Ai nénga. Aomé tatsumapé rusak séngnam dé aikalang. No sob duto. No okkom sin kinmang. Ngolu sémpé dumílo sé pangdé sém yamapé gokpayé. Okko. No tu kinmai da. Méyum yumaro, ao bíla idé kona sé, kangkung kangamapé ila dungai. Ngo mangkésula siyébong. Édé pila ngo kéranmé lulík takku. Bík omorém lonyi loma ko malík bilang émna. Oropak pangna sém ngok aoré mitpanyépé. Noin agomé méyumé sasu lujotak dé. Asom matoka, kenjelaiyo. Oh, yamé bí. Nyani nolu aidun? Ailang dung. Kakun kamane nyani? Adi no ngok oro kapam nana supak gílen kana. Kaya gísato. Edo ura sokidé moin jutokai. Hai, sokidé mayo moin kin mane. Yamang aila gípírung ai. Nyani. Arda. Oyang, so gílen potokai. Arda, aina, sé kodé sém no kangkin dakun no? Owa, kangkin kuma biduda sékan. Okolok kangkin yekubon, ami bottan tani mikabo tu. Awa, sé no kaki bottaka omo kangkan bí. Dum airupé yamapé kalík sudak awa. Oh, owa ngo kangkin yekumapé midungan. Nyani amé ngolumé kalík sudon. Amé town lok kangkan kangkan né koném kalík sutu bopé. Okolok koném kanggoen. Ngok awo ngok agomém tatpayé. Sé kangkan bulu poriné konéngé. Sé kangkan bulu majoném jonmílo sékai ké kinmaném sékai kinpayé. Awa, yamang kangkan nonyi, ajauko gíman bosu potaka. Owa silong bím ngo kangkin kela kapé bím atarong gígoben. Jili mésin malík topan bík gíjon payé man. Oko agomém gorun. Bík lele sakor nakolém molígen. Porin taniyé, porin ajoném jondon. Olo, gígo bosu potak sa. Kai ayang, silo nom dolu sém gígol ayép kanggo boy. Sa, sa. Yaya, agom sai dula. Okko aimang kan. Su. Oi Jili, no kindang? Okko? Yayo bí ayang moinu kona ngom labi pamni. Silo konot kítakai, okolopé malíkto song malíkto. Okko? Okolopé kíkasong, koyubo malíkto. Hei, makkuna namma. Nok idir me aram ramdun. Nok sawang ngo kinmana pe maran. Oh, nom ngo silo. No kapé masulo, ko asin nom gabom na nongo orang wait pon na mangkekan monorino. No, no, tukuna no, no, yakon jalokke. No, ngo silo mangena. Sa kumsa mopai pon ne marun no, ha? Sa sampa bati be kal due pon ne marun no. No? No, no, wa, kapé sa Ngo kinapdak. Ngaso layé mílo kapé akon akoném lugang gele asuk suk omna mara. Ayo. Yayo, ngo okopsin kinma. Ngo aropé ludung yayo. Ayang kai bupa. Aku mang lusa akon dumala. Okolo ayang kai? Api tom no ayang kai peka? Aku no ayang kai dé? Nom silo moran ke. Ayo. Métaibo yayo. Métaibo. Oh. Agom ang ngo. Adorongém pagla mana bírorémsin goglíktai. No gídung aidung kang. Agomém silo nola ngo lupur munsupanamé. Oko agomén na anya? Yélim kapil sémpidun nolu? Ngom okoram tauru, na bírmon tasuto. Oko agomén Jiliya? Oko imurém iton? Lutok. Ngo dorbikupé. Pésépénam kamang. Nok kaiyé dumala. Lutok. Supak okoram lusayébon. Aburé dopa típa map duro na meu meu na. Usa bitonam. Lau tappa manggapka. Manggap dak aidak. Bík apa ngok awar manggap pomna mangkeka. Agom dém lukurra lute na anya, ngo takin ma bidung. Odokké ngok bauk murkongém dolík galok, bírmésém pangnép létang malang noluk koso. Nok bírmora pangnép dungai okkom ikaji tasuto. Béddi kagerém gerta gaji, donamém dota ganamém gata. Oko, émpé lutok. Ngok bauk édík murkongém dota gaji, silo bingap dan gekul ngok bírmésém doren kupé ngo, lutok. 25,000 ko, bilayékun. Kapikan, posorun? 25,000, eh? Sé 30,000 ko dung. Ada. Kai, gítoko iya. Kai dupoto, kai dupoto. No agom kídísém tatgel kang. Agom kídísém tatmap gíkumílo no Jili mémuri. Oko agomai? Kai aro agom dé sémko. Ayabí Jilimé aipé mérak. Jilibí aipé mémangai bím. Ayabí pak Jilimé bol keke mémonamé bíka. Jili koko imuré sin kamangai. Agom kídí dé édémpé pak. Ngokkésin ai rayé. Kalang, sé olumbí kapin taniyéji. Ngok bírmésém kapin takji, édém tariam ngo ilamamílo, sé olumbí taniyé imang. Éle Donyip kaldung. Lékoda, sé agomsém ngolu latkumayé. Lubilang éle nonsense minnélép. Kai. Kaiyé.